Kardom Karbi Anglong, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kelang bom mate la kachinghon ai channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave la neli channel mate neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin mate Karbi Teach 2.0 ahin pen sitame kardom pajirthu-iklo, kardom. Lapen non kelang bom nanglitum la Karbi Teach 2.0 channel along jongsi akimi lang pulote nanglitum kachinghon do pulote la subscribe iknon, la subscribe det pen aphi la adunghet bell arjan ta dui, dak ke nanglitum ber pon-ikdet non. Lapen hala ber det ta chokchedet di la all along sedet non, lalo pulote mo non phi neli kaprek kaprek a-video le upload sitame notification nangle daprang mate nanglitum kelong daprang aphanlo. Lapen non 1500 subscriber kele ta nang-o-elo, asapso vetlo. Lasi prapjin pen 1500 subscriber pa complete thu nang, lapen giveaway nanglitum long pon thupo. Lasi prapjin pen, paderdepin pen nanglitum video ko-an ma share un share iknon lapen subscribe iknon. Lasi pini a-video aputhak le chethan ponlonang, pini a-video abangke isi voreng avarsai laso aputhak a-video si neli ako nangvanpi thulelo. Lasi kopi avoreng avarsai ma lapen kopi pisi a-post ma ko-an ansi a-job lason vacancy do ma lahai hui abang nanglitum video arlo si theklongpo lapen a-post amen lahai hui abang nanglitum la thumbnail mate title along ta theklongpo tahailo. Lasi hala main main abang hala important important ma la video arlo si theklongpo, lasi choningri-iklo nanglitum aphan video kecheng pen kejut an kelang aphansi. Lasi paderdepin pen la intro abang lang iknon, intro langdet pen video le cheng pon philonang. Tangte intro lang iknon. Lapen nanglitum la theklongji, la mobile along sitame, mate nanglitum la arjan sitame dak theklongpo. Lapen dak ta than pon-iklo la NHM Assam CHO requirement 2022. Lapen nanglitum dak thek ponlongji, the National Health Mission Assam has issued an official notification for the requirement of 6000 community health officer mate CHOs vacancy. Lapen selected candidate must first complete the certificate in community health CCH course of 6 month. Dak 6 month aphan course do lapen la dak ke-undun mate select tang candidate latum aphan certificate pen mane pi-ikpo. Lapen dak nanglitum thekthulong NHM Assam CHO requirement, candidate who successful complete the course will be received certificate from. Lasi laso a-course ke-untang, ke-un atum aphan, alanglitum aphan mate dak Indira Gandhi National Open University pen IGNOU laso ahin pen sitame certificate pipo lapen appointment po community health officer CHO, laso aputhak alanglitum appointment po lapen sub center along sitame alanglitum aphan posting po lapen health and wellness center. Interested and eligibility candidates who have passed BSc nursing can apply online here for the post. Ya. Lasi madu abangphu abangphi le BSc nursing nathu ke-un kepass tang atum pulote nanglitum join dun melo. Lapen det ako neli dak ingson son sita nanglitum aphan nangpaklang pon thu-ikpo. Lapen nanglitum la theklongji. Dak name of course abang nanglitum Certificate of Community Health CCH ahin pen lapen dak name of batch abang July 2022 batch lo lapen duration of course abang nanglitum a-course abang dak 6 month an pen lote complete po lapen full time theory lapen dak practical class lahai hui ta nanglitum long pon-ikpo. Lapen dak number of seat do abang dak 606 do lapen application mode abang nanglitum online si apply nangpo, offline kali. Lapen last date submission of application abang nanglitum dak thek ponlong dakpo 30 June laso achiklo kejutsi mate 30 laso a-date ansi nanglitum application abang submit longchotpo. Lapen dak job profile lahai hui ta dak tok pon-etlo. Lasi la job profile ahin abang neli dak la-an nangpaklang pon-ik-etlo lapen NHM CHO appointment eligibility criteria, the eligibility criteria for applying for the post are follows. Lasi dak Education qualification abang nanglitum BSc Nursing mate post basic BS Nursing, registration nurse, lahai hui ke-untang abangpi atum nangpo. Lapen det aphi NHM Assam CHO age limit abang nanglitum 35 years an abangphu mate abangpi atum si jokdun longchot dei. Lapen other criteria dak tokponlo, lapen lason thakthak si dak salary abang nanglitum per month dak 10,000 longpo, lapen ako plus 10,000 per month for fooding lapen lodging kecho kejun lahai hui penlo, lapen maximum dak 6 month an je nanglitum longpon-ikpo. Lapen remuneration abang after successful completion the course CHO, if accepted under NHM, will be he, she receive 25,000 per month and performance basis incentive up to Rs 15,000 labang extra ako longthupo. Jongsi nanglitum laso course lahai hui unthai pen aphi nang pulote nanglitum aphan appointment abang nangpipo, laso appointment nanglitum monthly along 25,000 longpo per month, lapen det ako performance lahai hui mesen pulote 15,000 abang nanglitum aphan extra nangpithupo yo. Lapen all application will be subject to screening process, labang nanglitum aphan neli nangpaklangpon-iklo. Lapen interested mate ning kehang atum jongsi apply dunji pulote nanglitum laso link theklongji ho, mate laso a-portal theklongji, laso adim pensi nanglitum humri dam-ik nangpo. Lapen ka-apply nang abang laso video description aber ta link longji, laso link along dam-iklo nanglitum. Lapen click on online application, nanglitum hadak online application pu adim tok theklongji, lapen det open a new page, laso adim online application berdet aphi ako kaprek a-page abang nanglitum mate kaprek arjan nangcheklangthupo. Laso adim nanglitum thekpon longpo, fill up personal details, documents lahai hui upload nangpo, lapen laso form abang submit nangpo. Form submit tangdet te nanglitum print out nangpo la application a-form abangke. Lapen documents abangke dak ke nangji abang all mark sheet of last qualifying exam as mentioned to external criteria. Lasi dak mark sheet abang nangpo, lapen professional final degree certificate nangpo, lapen registration certificate, lapen council registration certificate do pulote nangpo, lapen in case of NHM in service candidate, the copy of appointment letter and NOC from respective Joint Director of Health Service, laso adim pen laso certificate nangpo, lapen work experience certificate nangpo, lapen age proof certificate, lapen caste certificate issue of competent authority dah nangpo, lapen application must submit their documents offline to in the A4 size envelope, maintaining of the post, name of the post of the address. Lapen kapele nangji abang nanglitum ladak ta paleme, la offline pen ta laso adim dak details abang nanglitum dak theklong-etlo. Lapen dak important dates abang langdamlo pulote 16 arni pensi chenglo, laso chiklo June 16 pensi, lapen kejutsi a-date abangke ka-apply dunme abangke 30 June last date. Lapen la link abang nanglitum thekpon nangpo, online application link abang nanglitum dak pen longpo, la click here, lapen advertisement alo ta nanglitum dak pen download ponme, lasi prapjin pen ning kehang atum apply dun-iknon mate jok dun-iknon. Dak 600 vet a-seat abangke, lasi kan abangke prap la-an si keme, lasi ning hanghang abangphu abangpi atum jok dun-iknon. Lapen patumi a-video abang lasi avedet amatsi neli private along bikoklo, lasi mo next penap malomsi neli upload ponthudetpo a-video abang. Lasi lason son a-video kelang longbom aphan nanglitum aphan choningri-iklo, la Karbi Teach 2.0 channel abang nanglitum subscribe-iknon, lapen adunghet bell arjan todi dak ta nanglitum ber pon-ikdetnon, lalo pulote mo non pini neli kaprek kaprek a-video le upload sitame nanglitum a-mobile along longdaprang mate nanglitum lang longdaprang aphan. Lasi pini a-video along abang la-anchotlo, lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.